Umupira w'amaguru urakinwa, abafana tukishima, tukishimira intsinzi z'imigwi dukunda, ariko tukababara cane iyo imigwi dukunda irangije umwaka ata gikombe itwaye. Jose Mourinho niwe yigeze kuvuga yuko adatahura ukuntu bavuga ko umugwi ukomeye kandi ata bikombe utwara. Icerekana ko umugwi ukomeye nuko hariho ico ushikako. Nivyo, Mourinho ntiyabenshi, ubuhangange bw'umugwi bubonekera mu vyo wagiye urashikako. Uyu munsi nagutegurira urutonde rw'imigwi 12 ya mbere imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru. Twamani Sostene, iyi ni Intare Web TV. Ndagusabe kubandanya ugira s'abonner canke subscribe kugira uzoze urabona ibiganiro vyacu, wongere unadutere intege. Ndaguhaye ikaze. Mu kibanza ca 12 hari umugwi wa Juventus, canke ushaka kuyitira umugwi arashaje. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi vya Serie A, aho ufise 35. Muri ivyo bikombe 35, Juventus 8 muri vyo yabitwaye yikurikiranya. Juventus imaze no gutwara ibikombe vya Champions League bibiri kuva ibayeho. Uyu mugwi wiyita umugore ashaje umaze gutwara ibikombe 63 kuva ubayeho. Ari nayo mpamvu wagaragaye mu kibanza ca 12 mu imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru. Mu kibanza ca 11 hari umugwi wa Ajax Amsterdam. Uyu mugwi wo mu gihugu c'Ubuholandi umaze gutwara ibikombe vya Champions League bine. Waje mu migwi 12 ya mbere imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, aho ufise ibikombe 71. Ico kibanza ca 11 banagisangiye n'umugwi wa Bayern Munich, nawo umaze gutwara ibikombe 71, tutibagiye na Manchester United nayo nyene, kuko imaze gutwara ibikombe 71 kuva ibayeho. Mu kibanza ca 10 hari umugwi wa Porto, umugwi wo mu gihugu ca Portugal. Uyu mugwi w'igihangange muri ico gihugu co kwa Cristiano Ronaldo umaze gutwara ibikombe 74, aho ufise n'ibikombe bibiri vya Champions League, harimo n'ico batwaranye na Jose Mourinho, muri 2004. Mu kibanza c'icenda hari umugwi wa Olympiacos wo mu Bugiriki. Niwo mugwi ukunzwe cane kuruta iyindi yose mu Bugiriki. Niwo mugwi ukomeye kuruta iyindi yose mu Bugiriki. Kugira wumve ukuntu Olympiacos ikomeye, umaze gutwara ibikombe 44 vyo muri shampiyona y'Ubugiriki, mu gihe iyindi migwi yose isigaye muri ico gihugu yiteranije imaze gutwara 39. Uyu mugwi waje mu kibanza c'icenda mu migwi imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, kuko umaze gutwara ibikombe 75 kuva ubayeho. Mu kibanza c'umunani hari umugwi wa Benfica. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi vya shampiyona mu gihugu ca Portugal, kuko umaze gutwara 38. Uyu mugwi kuva ubayeho umaze gutwara ibikombe 84. Uyu mugwi kuva ubayeho wa Benfica umaze gutwara ibikombe bishika 84. Niyo mpamvu bagaragaye mu kibanza c'umunani. Mu kibanza c'indwi hari umugwi wa Real Madrid. Bishobora kuba bigutangaje, nanje vyantangaje. Uyu niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi vya La Liga, nawo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi vya Champions League, aho nafise agaheko ko kubitwara inshuro zitatu wikurikiranya. Umaze gutwara ibikombe 90 kuva ubayeho, aho 64 muri vyo bikinirwa mu gihugu ca Espagne, mu gihe 25 ari mpuzamakungu. Kuba imaze gutwara 90 kuva ubayeho vyatumye ugaragara mu kibanza c'indwi mu umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru. Mu kibanza ca gatandatu hari umugwi wa FC Barcelona. Ego, nivyo wavyumvise neza cane, hari FC Barcelona, umugwi utunze kuruta iyindi yose kw'isi. Umaze gutwara La Liga 26, Copa del Rey 30 n'ibindi. Benshi bahora bizera yuko ari wo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, ariko ukuri nuko ugira gatandatu, kuko umaze gutwara ibikombe 91. Mu kibanza ca gatanu hari umugwi wa Celtic wo muri Scotland canke Ecosse. Niwo mugwi wareze abakinyi nka Virgil van Dijk, Victor Wanyama n'abandi. Umaze gutwara ibikombe 50 vya shampiyona muri Ecosse. Niwo mugwi ugira gatanu mu imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, kuko umaze gutwara ibikombe 105. Mu kibanza ca kane hari umugwi wa Atletico Penarol wo mu gihugu ca Uruguay mwa ba Luis Suarez. Umugwi wa Atletico Penarol ntiworoshe, kuko mu mwaka wa 2009 wagize umugwi w'ikinyejana ca 20 muri Amerika y'Epfo. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi vya shampiyona yo muri Uruguay, aho ufise 50. Uyu mugwi kandi niwo wareze umusatirizi wa wa Manchester United Diego Forlan. Niwo mugwi wa kane mu imaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, kuko umaze gutwara ibikombe 108 kuva ubayeho. Mu kibanza ca gatatu hari umugwi wa Club National de Football wo muri Irigwe. Ego, wavyumvise neza, mu kibanza ca kane hagarutse umugwi wo mu gihugu ca Irigwe. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi mu gihugu ca Irigwe. Uri mu kibanza ca gatatu mu yimaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, kuko umaze gutwara ibikombe 113. Mu kibanza ca kabiri hari umugwi wa Rangers. Uyu mugwi umaze imyaka 128 ubayeho. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi mu gihugu ca Scotland canke Ecosse, aho ufise ibikombe 114 mu bihakinirwa. Muri ivyo bikombe 114 harimwo 54 vya shampiyona. Niwo mugwi wa kabiri umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, aho ufise ibikombe 115. Mu kibanza ca mbere hari umugwi wa Al Ahly. Nivyo, wavyumvise neza, umugwi wo ku mugabane wa Afurika umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru. Uyu mugwi wo muri Egiputa umaze gutwara ibikombe birimwo ivya shampiyona muri Egiputa, ivya Egyptian Cup, ivya Sultan Hussein Cup, ivya CAF Champions League n'ibindi. Uyu ni nawo mugwi utunze kuruta iyindi yose muri Afurika. Al Ahly kandi uramaze no gutwara igikombe c'isi c'imigwi. Uyu mugwi usanzwe wiyita Club of Century canke umugwi w'ikinyejana, wavutse mu mwaka w'1907, umaze gutwara ibikombe vya shampiyona muri Egiputa 47. Niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru, aho umaze gutwara ibikombe 118. Umugwi wa Al Ahly wo mu gihugu ca Egiputa niwo mugwi umaze gutwara ibikombe vyinshi mu mateka y'umupira w'amaguru kuva umupira w'amaguru ubayeho. Niwo umaze gutwara ibikombe vyinshi, aho umaze gutwara ibikombe 118. Ntihagire uwundi azoguhenda kubwira uwundi mugwi atari Al Ahly yuko ari wo umaze gutwara ibikombe vyinshi cane mu mateka y'umupira w'amaguru. Iyi ni Intare Web TV. Turabashimira ukuntu mubandanya kudushigikira mu kugira s'abonner canke subscribe. Tubasabe no kuba tarayikora ko boyikora, kuko mu minsi igiye kuza tugiye kuza turabaha ibiganiro by'ubushakashatsi atari ivy'inkino gusa. Kugira ntibisabe gucika, kora s'abonner. Nitwa Mani Sostene, murakoze cane.